Un Timoteo 3, Ansianonan i diákononan, Esaki ta un palabra fiel, Si un hòmber aspirá na e puesto di ansiano, ta un bon trabou e ta deseá di hasi. Un ansiano anto mester ta sin reproche, esposo di un esposa moderá, prudente, respetabel, un hende ku ta gusta duna posada, ku kapasidat pa siña hende. No bisiá na biña, no violento, sino amabel, no pleitadó, liber di amor pa plaka. E mester ta un hende ku ta manehá su mes kas bon, ku ta tene su yunan bou di kòntròl ku tur dignidat. Ma si un hende no sa di manehá su mes kas, kon e lo por kuida e iglesia di Dios? No un resien kombertí, pa e no bira orguyoso i kai den e mesun kondenashon ku diabel a kai aden. I e mester tin un bon reputashon serka esnan pafó di iglesia, pa e no kai den reproche i den trampa di diabel. Diákononan tambe mester ta hòmbernan digno, kendenan no ta papia ku dos lenga, ni ta bisiá na hopi biña, ni ta golos pa plaka, kendenan ta warda e misterio di fe ku un konsenshi limpi, i laga esakinan tambe wòrdu probá promé, e ora ei laga nan sirbi komo diákono, si nan ta sin reproche. Di e mesun manera muhénan mester ta digno, no kulmiadó sino moderá, fiel den tur kos. Laga diákononan ta esposo di un esposa so, kendenan sa di manehá nan yunan i nan mes kas, pasobra esnan ku a sirbi bon komo diákono ta optené pa nan mes un grado di onor i hopi konfiansa den e fe ku ta den Kristu Hesus. Mi ta skirbi bo e kosnan aki, sperando di bin pronto serka bo. Ma si akaso mi tarda, mi ta skibi pa bo sa kon bo mester komportá bo mes den e kas di Dios, ku ta e iglesia di e Dios bibu, e pilar i e sosten di e bèrdat. I indiskutiblemente e misterio di santidat ta grandi, Dios a wòrdu manifestá den karni, a wòrdu hustifiká den e spiritu, a wòrdu mirá dor di angelnan, a wòrdu prediká entre e paganonan, mundu a kere den dje, i el a wòrdu risibí ariba den gloria.